Matthew kapi kasang 1, Jishuwui miwun. Hi David kala Abrahamwui naomayara, Jishu Khristawui miwun lairikna. Abrahamna Isaacli, Isaacna Jacobli, Jacobna Judah kala achina ngarāli pharai. Judah preiva Tamarna Perez eina Zerahli, Perezna Hezronli, Hezronna Ramli pharai. Ramna Amminadabli, Amminadabna Nahshonli, Nahshonna Salmonli pharai. Salmon preiva Rahabna Boazli, Boaz preiva Ruthna Obedli, Obedna Jesseli pharai. Jessena David awungali, Davidwui nao Solomonli Uriahwui preiva sākasāvana pharai. Solomonna Rehoboamli, Rehoboamna Abijahli, Abijahna Asali pharai. Asana Jehoshaphatli, Jehoshaphatna Joramli, Joramna Uzziahli pharai. Uzziahna Jothamli, Jothamna Ahazli, Ahazna Hezekiahli pharai. Hezekiahna Manassehli, Manassehna Amonli, Amonna Josiahli pharai. Babylonli khuikhavā atamli Josiahna Jeconiah eina achina ngarāli pharai. Babylonli khuivākahaiwui thili Jeconiahna Shealtielli, Shealtielna Zerubbabelli pharai. Zerubbabelna Abiudli, Abiudna Eliakimli, Eliakimna Azorli pharai. Azorna Zadokli, Zadokna Achimli, Achimna Eliudli pharai. Eliudna Eleazarli, Eleazarna Matthanli, Matthanna Jacobli pharai. Kala Jacobna Messiah kaho Jishuwui ava Maryli kakhuiya Josephli pharai. Hithāda sāda Abrahamwui eina thuilaga David tāshungda saikora chi mithot 14na, kala Davidwui eina haophoklaga Babylonli khuikhavā tāshungda mithot 14na, kala Babylonli khuikhavā eina haophoklaga Messiah kapharā tāshungda mithot 14na. Jishu Khrista kapharā. Jishu Khristali kapharā chi hithāda shoka. Ashāva Mary Josephli khamhaisai. Kha ani mangakumranglakha Manglā Katharawui pangshap eina ali nao vaingasakhaira kaji theihaowa. Agahara Joseph mashunmi ngasāhaoda Maryli makhayak ngasakngaithuda ngathum sāda ali panghaorada khangaransai. Kha ana hiwui pongli machukda leilakha, yanglu, Prohowui kazingrao akhana awui mangshongli rāhānga. Davidwui naomayara Joseph, napreiva Maryli khuikida mangacheealu, kaje ana vaida khalei chi Manglā Katharawui pangshap einana. Ana naomayara akha pharāra, nana awui ming Jishu phokra, kaje ana awui mibingli nathumwui moreiwui eina huikhuira. Prohona marānwui khamor eina matuikahai chi ungshungkhavai saikora hi rākashokna. Yanglu, mafu kathui shanao akhana nao vaida mayarnao akha pharāra. Kala awui ming Emmanuel phokra, hiwui kakhalatta Varena ithumli ngasomi kajina. Chiwui thili Josephna kapiwui eina ngakarthuilaga, Prohowui kazingrao china ali sāluda hāngkhami athishurda Maryli ngakumhaowa. Kha apreivana nao chi mapharāranglakha eina tangda ali phasā mangasomana, kala nao chiwui aming Jishu phokmi. Matthew kapi kasang 2. Zingshoshongwui mahikathembing kharā. Herod awungawui atamli Judeali khalei Bethlehem kaho keinungli Jishuli pharai. Kala yanglu, zingshoshongwui eina mahikathembing Jerusalemli rālaga ngahāna, pharākahaiya Jihudibingwui awunga chi kali leikhala? Kaje athumna awui sirā zingshoshong theihaida ali khorumkhavai kharāna. Herod awungana tui chi shālaga ningkashaklāk haowa, kala Jerusalemli khalei mibing saikoranala chithāhaowa. Ana pāngmong akhokabing eina yaruiwui ain kathembingli hokhuiserlaga, Khrista chi kali pharāki kaji khala da ngathinga. Chieina athumna ali Judeawui Bethlehemli pharāra da hāngmi. Kaje marānna hithāda kapihai, Judah ngaleili khaleiya O Bethlehem, nava Judahwui keinungbingwui ngachaili teomeikap kaji khamunga maningmana. Kaje khamunga akhava akha nawui eina shokta iwui miyur Israelli mungra. Chiwui thili Herodna mahai kathembingli ngathumda hokhuilaga sirā chi katharan shokkhala da ngahānshingkhuiya. Laga ana athumli Bethlehemli chihovāda hānga. Vālu kala angangnao chili ningkachāng eina phākhuilu, kala nathumna ali phākhui kahai tharan ilila pao unghānglu, chieina inala ali akhorumpaira. Awungana kahāng chi athumna nganākhui kahaiwui thili zathaowa. Kala yanglu, athumna zingshashong theikahai sirā china angangnaona khalei apam chili mavāngasāmranglakha eina tangda athumli rizata. Sirā chi kathei tharan athum khamathānna pemting haowa. Athumna shimli kazang eina angangnao chi ava Maryli ngasoda thei, chieina athumna khukthi zangda akhoruma. Chiwui thili athumna athumwui otrom phailaga ali sinā kala nganamkaphā thao, frankincense eina myrrh chikata. Wangshong Herodli malatungluialu da rākaso haoda athumna shongfa khangatei shong eina aramli hanung haowa. Egyptli yāmkhavā. Athum zatkahaiwui thili yanglu, Prohowui kazingrao akhana mangshong Josephli rāmahāda hānga, ngakarthuilu, angangnao eina avali khuiphungda Egyptli yāmvāulu, kala ina pao mashiratranglakha eina tangda chili pamsālu, kaje Herodna angangnao chili sāthatkhavai phāki chiuira. Chieina Josephna ngakarthuida angangnao eina avavali thanphungda Egyptli vākhavai ngayāshong zatthuwa. Herod mathiranglakha eina tangda chili pama. Hi Prohona marānwui khamor eina matuishok kahai, inaomayarali Egyptwui eina ina hoshoka, kaji ungshung khavaiwui vangna. Angangnaobingli shaokathat. Chiwui thili mahai kathembingna ali awor sākahaina da kathei eina Herod malungvātlāk haowa. Chieina Bethlehemli kala chiwui ringanaili khalei naomayara kum 2 kākahai kala chiwui azingli khalei saikorali shaothat khavai hukum mida shaothatser haowa. Kashok otshot hi ana mahai kathembingwui eina ngahānshing kakhui atam chiwui eina shānkhuilaga kasāna. Hithāda Jeremiah marānna hānghai kasā chi ungshung haowa. Ramali akhon akha shai. Lungrin chapkhangachā khon. Rachelna awui naongarābingwui vang chapta hāngkaphanepla makhuisang. Khikhalajila athum thishum haowa. Egyptwui eina latkhaung. Herod thikahaiwui thili Prohona kazingrao akhana mangshong Josephli rāmahāda hānga, ngakarthuilu, angangnao eina avavali thanphungda Israelwui ngaleili ungulu. Angangnao chili sāthat khavai kaphā athum thihaira. Chieina ana ngakarthuilaga angangnao eina avavali thanphungda Israel ngaleili unghaowa. Kha Archelausna avāva Herodwui mahut shinda Judeali mungda lei kaji Josephna kashā tharan apam chili ungzangkida ngachee haowa. Kala ali mangshong rāhāngchitheimihaoda Galilee ngaleivak unghaowa. Ana Nazareth kaho keinung akhali mapānna, chi marānbingna ali Nazarene hora da hāngmarānhai kasā chi ungshung khavaina. Matthew kapi kasang 3. John Rahikmewui tamkachithei. Atam chitharan John Rahikmena Judeawui lamhāngli pao hāshokrai. Ning ngateilu, kaje kazing wungram nganaishun haira. John hi Isaiah marānna hānghai kasā, kachikathāna lamhāngli vaosata, Prohowui shongfa ngarānlu, awui apong ngatar ngasaklu kaji china. Johnna uthā eina sākakhui kachon khavai, sāhuiwui shāneiranei, kala khao eina khuira awui kashak kazāna. Chitharan Jerusalemli, Judea katongali, kala Jordan kongwui khamareili khalei kha saikorawui eina mi tarākha awui ngalemli rai. Athumna athumwui morei hāngphatda ana athumli Jordan kongli rahikmi. Pharisee eina Sadducee kachungkhana rahik khavaiwui vang kharā chi ana kathei tharan athumli hānga, He pharawui naongarābing, rāki kaji malung khavātwui eina yamkhavai nathumli khipāna hāngkhala? Nathum khalatta ning ngateichao haira kaji otsak eina chitheilu. Kala nathum khalatta ithumwui avāva Abraham lei da maphaninghaialu. Ina nathumli kahāngna kaje, ngalungbing hiwui eina Varena Abrahamli nao kachungkha semmishapa. Aruila thingrongbingwui angayungli ngahā parhaida lei. Chieina athei khamathā makhamathei thingrong kajiva tuteklaga meilungli horsang haora. Ning khangateiwui vang ina nathumli tara eina rahikmi, kha iwui thili rārāda khalei a chiya ili reimei. I awui pheihop phungkida matik machāmana. Ana nathumli Manglā Kathara kala mei eina rahikmira. Awui pāngli yamkok lei, kala lanpumli khalei mā hurmathākhuida kapanga mā chi chumli kazipkhuira, kha ahikbing chi mashimit kapai meilungli rikta haora. Jishuwui rakahik. Chiwui thili ali rahikmi ngasakkida Jishuna Galileewui eina Jordan kongli Johnwuili rai. Kha Johnna awui ning suitā ngasakkida, Ili nana rahikmi thuki kajina, laga nali rahikmi khavai ili rāli da hānga. Kha Jishuna ali ngahānkai, Hithā sāhaoranu, kaje Varena ngarānkahai chi ungshung khavai hi sāngailāka. Chieina Johnna mayāhaowa. Jishuli rahikmihailaga tarawui eina shokkhaleoda yanglu, kazingram shoda Varewui Manglā chi nashi thāda awui tungli tākapu chi ana thei. Kala yanglu, kazingramwui eina akhon akha vaorai, Hi iwui khaluma naomayarana. Ina ali ningyāng unglāka. Matthew kapi kasang 4. Jishuli kasui. Chiwui thili Manglāna Jishuli chipina suikhavai lamhāngli thanvai. Kala ana ngashun ngayā 40 thang khumpama, chiwui thili a thaihaowa. Chieina chipina ali rāsuida hānga, Na Varewui naomayarana jiakha ngalunggui hi khamui onkhavai kasolu. Kha Jishuna ngahānkai, Hithāda kapihaida lei, Mina khamui mang eina maringpaimana, kha Varewui khamor eina kashok tui kachiva china ringki kajina. Chiwui thili chipi china kathara keinung chili khuivāda ali khorumshimwui khamato atonli kānganing ngasaka. Kala ali hānga, Na Varewui naomayarana jiakha na khalatta ngawoktālu. Kaje hithāda kapihaida lei, Nali yangmikhavai Varena awui kazingraobingli kasorra. Athumwui pāng eina nali khangkhuira, chithāda napheila lungguili masāzakhuimara. Jishuna ngahānkai, Hithādala kapihaida lei, Nana Proho nawui Vareli masuiphalungmara. Chipi china ali kaphung kachuiva akhali khuikāluishitda kala ungkathuili khalei wungram saikora chitheida chiwui tekhamatei ngashan yangngasaka. Kala ali hānga, Nana ili ngakhum shamda khorumhaiakha, nali ina saikora hi mira. Chieina Jishuna ali hānga, "Thulu Satan, kaje hithāda kapihaidalei, nana Proho nawui Vareli khorum phalungra, kala amangli otram ngathaki kajina." Chieina Chipi chi awui eina thuihaowa, kala yanglu, kazingraobingna ali otram rāngathami. Galileeli ot sākaphok. Chiwui thili Johnli tukthuihaira kaji Jishuna kashā eina Galilee vak vāhaowa. Ana Nazarethli mapamluila, Zebulun eina Naphtalili leiretwui leiret lungli kazanga samudra pheili khalei Capernaumli vāpama. Hi Isaiah marānna hāngkahai chi ungshung khavaina. Zebulun ngalei kala Naphtali ngalei, Jordan kankāda samudra vākhavai shong, Gentile wui Galilee. Tangkhamang lungli pamda khaleibing, kahor kahaka akha thei, kala leiret chili kapambing eina kathi khayili khaleibingwui tungli kahor china hormihaira. Atam chiwui eina thuida Jishuna pao hāshokphokta hānga, "Ning ngateilu, kaje kazing wungram nganaishunhaira." Khaikaphā mi matili hokakhui. Jishuna Galilee samudra ngalemli zatda leilakha Simonla kaho Peter kala agato Andrew ani, chinaoni ngayili khailen horsang kasā thei, kaje ani khaikaphā mina. Ana anili, "Ithishurlu, ina nanili mi kaphā mi sāngasakra," da hānga. Chieina ngalāngda aniwui khailen horda hailaga ali shurthuwa. Chiwui eina zatmamanlaga khangatei chinaoni, Zebedeewui naomayara James eina agato Johnla avāva Zebedeeli ngasoda athumwui marikhong lungli athumwui khailen khopkasā theida anilila hoi. Hengsāda avāva eina marikhong chi nothāhailaga shurthuwa. Jishuna tamkachithei, pao hākashok kala raikhami. Jishuna Galileewui apam saikorali vāda athumwui synagogueli tamchithei, wungramwui paokaphā hāshoka kala mibingwui kazāt ayayāva raimi. Chithāda sāda Syria ngalei saikorali awui mingzat chi ngayaovāser haowa. Chieina athumna kazāt yur ayayāva eina kakazā kala kazāda chotchāng kahai mibing, kameo kazangbing, zingmeirai kakazābing kala sheikashibing awuili khuirai, kala ana raimiserra. Galilee, Decapolis, Jerusalem, Judea kala Jordan kankāda kapama mi kachungkha china ali shurzata.